İbrahim Ethem Hazretleri mesela, Yunus Emre, ya televizyon yok, radyo yok ama bunları bütün dünya ismini biliyor. Bunları nasıl duydular ya? İbrahim Ethem mesela Bel Sultan'ı terk etti, saltanatı terk etti, derviş oldu, Allah adamı oldu, Allah adamı. Hatta oturmuş bir gün nehrin kenarında efendim balık tutuyor, arkadan da şehrin valisi geçiyor. İçinden diyor ki ya diyor, Allah Allah diyor ya, bu adam diyor koskoca sultandı başımızda, şimdi diyor bir meczup oldu çıktı diyor. Acaba bunu buralara iten sebep ne? Şimdi o dervişlikte, o zikirde öyle bir lezzet var ki padişahlar bu lezzeti alsalar bırakır diyor saltanatı zikre giderler. Allah o zevki bize de nasip etsin inşallah. Allah derken bile aklımız baklavada ya. Yani zikrin lezzetini alamıyoruz yani, bir şeyler var. Nasıl bir şey ki adam bütün saltanatı bırakıyor yani dervişliğe efendim tevessül ediyor. İçinden öyle geçiriyor. Bu adamı diyor buralara sürükleyen nedir acaba? İşte onun o düşüncesini Mevla gönlüne getiriyor. İbrahim Ethem'in o da hemen iğneyi atıyor. Oradan atınca ey balıklar iğnemi getirin. Hepsi getiriyorlar, iğnesini çıkarıyorlar. Ondan sonra dönüyor diyor ki sizin başınızda sultanken diyor size sözüm geçiyordu diyor. Saltanatı bıraktım Allah'a kul oldum, bütün mahlukat sözümü dinliyor diyor. Sen valisin ama burnuna konan sineği kovamıyorsun bak. Onunla boğuşuyorsun. Koskoca Nemrut, dünyayı şarttan garba yöneten Nemrut'u Allah topal bir sinekle helak etti, sivrisineklerden. Namı tutmuş her tarafı, ismini duymayan, bilmeyen yok, yolda görse tanıyacak yok. İbrahim Ethem duymuşlar, hacca geliyor. Neyse tabi, İbrahim Ethem de kendi de farkında değil yani. Allah senin ismini bir duyuruyor, haberi yok. Allah sevdiğimi sevdiriyor. Neyse bir de geliyorlar, kafileyle tabi geliyorlar. Bir de bakıyorlar Mekke'de bütün Mekke'nin eşrafı hepsi şeye çıkmış. Mekke'nin dışına çıkmış, bekliyorlar. İbrahim Ethem şaşırıyor, Allah Allah diyor ya bunlar niye acaba bu dışarılarda? Geliyor kenardan, kafileden bir kenardan ayrılıyor da selamünaleyküm aleykümselam. Hayırdır kardeş ne oldu diyor yani cenaze mi var, bayram mı var, düğün mü var? Mekke'yi terk etmiş, boşaltmışsınız. Ya diyor sizin kafileyle diyor İbrahim Ethem denen o gönül sultanı geliyormuş diyor. Kime diyorlar? İbrahim Ethem Hazretlerine, ama tanımıyorlar. Ya diyorlar ne olur tanıyorsan söyle de herkesten önce biz gidelim elini öpelim diyorlar. Oo, biz olacağız, bize denk gelecek var ya. Estağfurullah, o mübarek benim filan. İbrahim Ethem Hazretleri şöyle bir yokluyor, kendine bakıyor, nefsinde hoşuna gidiyor. Lan kimin gitmez? Mesele ne? Hoşuna gidecek ama onu bastıracaksın. Havalara girmeyeceksin. İbrahim Ethem Hazretleri ne dedi? O dediğiniz zatı tanıyorum dedi. Kaç haftalık yoldan geliyoruz. Ama bir şey söyleyeyim dedi. O kadar da iyi adam değil dedi. Yaramaz adam, 5 para etmez dedi ya. Onu ne yapacağınız? Daha kıymetli adamlar var dedi. Yani güya kendini kötülüyor. Öyle deyince onlar ne dediler? Ulan sen ne adam çıktın ya? Seni sahtekar seni. Koskoca evliyanın aleyhine konuşuyorsun. Bastılar sopayı. Bir dövdüler. Demiyor ki o benim diye. Neyse kenarda bitki oturuyor. Ondan sonra diyor ki hoşuna gider hava atarsın öyle mi? Ye sopayı da otur aşağı. Allah bu tevazudan bize bir kırıntı nasip etsin ya. Amin. Biz nasıl bir adam çıktık ya? Namı cihanı tutmuş ama çıkarmıyorlar.